Cześć wszystkim, witam na drugim filmiku poświęconym japońskiej płycie Keys Shiny, czyli na płycie Hologram. Dzisiaj powiem Wam troszkę więcej na temat piosenek, podzielę się swoją opinią, powiem Wam też co nieco o tym, co Key powiedział na temat samego albumu na dokumencie, który znajduje się na DVD. Mam oczywiście swoje notatki. Dobra. Może zaczniemy tak. Cała płyta składa się z 5 piosenek. Jedna z nich to One of Those Nights, wersja japońska. Motywem przewodnim charakteru muzyki, charakteru słów, tekstów piosenek jest retro i lata 90. Sam Key powiedział, że właśnie to ma być taki album oldschoolowy, retro, że gdy usłyszał po raz pierwszy Hologram, który jest tytułową piosenką albumu, stwierdził, że tak, lata 90. to jest to, ale także słowa są inspirowane, na przykład w City Girl, inspirowane latami 90. Może zacznijmy w takim razie od Hologramu. Hologram, jak już wspomniałam, to jest piosenka, którą Key lubi najbardziej z całego albumu, przynajmniej tak stwierdził na DVD. No, nie wiem, czy widzieliście występ Key w Japonii z piosenką Hologram. Bardzo pełna energii piosenka, pasująca do Key. I mam tutaj przygotowanych parę swoich ulubionych fragmentów. Lecimy. Posłuchajcie tych harmonii. W ogóle cała płyta wypełniona jest super ostrymi harmoniami, pasującymi do głosu Key. Key ma taki bardzo charakterystyczny, ostry w brzmieniu głos. No i te piosenki to jest po prostu cały on. Potem mamy na przykład refren. Dajemy, jeśli pójdzie oczywiście. Bardzo dużo rapuje Key na tej płycie. Mam wrażenie, że o wiele więcej niż na swojej koreańskiej debiutanckiej płycie, którą nawiasem mówiąc kocham po prostu całym sercem. Bardzo dużo w samym Hologramie jest takich ciekawych momentów, kiedy właśnie przede wszystkim od strony harmonicznej, kiedy akordy są bardzo takie specyficzne, na przykład rapuje i nagle wchodzi jakiś akord. Zaraz pokażę Wam, o co mi mniej więcej chodzi. No po prostu one są bardzo subtelne, te harmonie czasami. Na przykład tutaj rapuje, a mimo wszystko gdzieś tam w tle można je usłyszeć. No cudo, dobra, nieważne. Puszczę Wam łącznik między przedostatnim refrenem. Kolejny z moich ulubionych fragmentów w całej piosence. Bardzo dużo właśnie jest takiego śpiewania, troszkę jak recytatywy. Odrobinę melodii jest tam wsadzone. No po prostu cudo. Ale o dziwo, Hologram nie jest moją ulubioną piosenką na całym albumie, chociaż byłam przekonana, że tak właśnie będzie. Dobra, następną piosenką na albumie jest piosenka śpiewana z japońską wokalistką Koko. Key stwierdził, że to nie jest ballada, to jest bardziej piosenka taka w wolnym tempie po prostu. Dla mnie osobiście jest to ballada. Instrumentalnie kojarzy mi się troszkę z Day and Night Taemina. Bardzo spokojna instrumentacja, niezbyt skomplikowana. Jeżeli chodzi o tekst, ogółem wszystkie piosenki na całej tej płycie mówią o miłości, przy czym nie wszystkie piosenki są bardzo happy w swoim przekazie. Na przykład
Why Are You Here, czyli ta piosenka z Coco, ma fragment taki: Ima nara mada mada yari naoseru desho, doshite sonna me de mitsumeru no, sunao ni naretara owaru koto no nakatta koi ga mada hajimari sobireteku. To jest taki tekst, że jeszcze jesteśmy w stanie naprawić w domyśle naszą miłość. Nie patrz na mnie takim spojrzeniem, czy dlaczego patrzysz na mnie takim spojrzeniem? Jeśli bylibyśmy szczerzy ze sobą, ta nasza miłość by się nie skończyła. Coś w tym stylu, mniej więcej taki tekst jest, więc powiedzmy, nie jest to bardzo szczęśliwy tekst. Co my tu jeszcze mamy? Ja muszę patrzeć na swoje notatki, bo chciałabym tyle rzeczy powiedzieć, a wszystko zapomniałam oczywiście. Dobra, puszczę Wam parę znowu ulubionych swoich fragmentów. Ona jest bardzo ciekawa, ta piosenka, pod względem rytmicznym. Ma parę takich synkopowanych momentów, na przykład ten. No po prostu super. Ja osobiście uwielbiam takie nierówne rytmy. Zresztą Good Good jest bardzo dobrym tego przykładem na płycie koreańskiej. Zresztą ten rytm synkopowany się potem jeszcze powtarza, nieważne. Teraz mamy refren, gdzie jak posłuchacie sobie, bardzo dobrze brzmią ich głosy, mimo że Ki ma bardzo ostry głos, a Coco ma raczej głęboki, ale bardzo taki, jakby to powiedzieć, silny, ale łagodny zarazem. Bo zresztą zobaczycie. Śpiewają w oktawach, pięknie ich głosy współgrają ze sobą. Dobra, teraz mamy no powiedzmy, że ballada, powiedzmy, że wolna piosenka, ale mimo wszystko mamy fragment rapowany i potem sobie spokojnie wchodzi Coco. Nawiasem mówiąc, nie znam tej artystki, ale bardzo jej głos mi się spodobał. Tutaj jest ten synkopowany głos, synkopowany rytm, o którym mówiłam, że się powtarza parę razy. Teraz mamy taki łącznik przed ostatnim refrenem. No i znowu pięknie brzmią ich głosy razem. Te adliby. Nawiasem mówiąc, adliby, czyli te wszystkie wstawki wokalne Ki na tej płycie, świetne. Zresztą to zawsze lubiłam bardzo w piosenkach SHINee, że naprawdę pokazują, że umieją śpiewać po prostu. No dobrze, no i zakończenie. Dobra, lecimy, następna piosenka, Power. To jest piosenka, którą powiedzmy, że najmniej lubię na tym albumie, chociaż lubię ją, to nie jest tak, że mi się nie podoba. To jest taki pop rock w stylu lat 90. Napisał piosenkę Tetsu z Larku i to słychać. To jest piosenka tak bardzo Tetsu, że wow. Ki bardzo lubi tą piosenkę. Spodobało mu się to, w ogóle słowa są bardzo takie prosto w twarz, bez żadnych zawiłości. O czym jest ta piosenka? Oczywiście o miłości, ale taka troszkę zabawna, bo na przykład mówi, że ponieważ Ty jesteś, dajesz mi moc, prawda? I ja w tym momencie staję się niezwyciężony, gdyż mnie kochasz. No, słodki tekst, nie powiem. Parę fragmentów. No, sam początek zresztą przekonacie się, że jest dosyć zabawny. Taki z powerem, tak zwanym.
jakoś tak trochę widzę Larku. No, tak. Nawiasem mówiąc, jeżeli nie znacie zespołu Larku japońskiego, to polecam, zwłaszcza starsze piosenki. Ja osobiście bardzo lubię. No, zresztą są legendą japońskiej sceny muzycznej, takiej popowo-rockowej powiedzmy. Dobra, troszkę dojścia do refrenu pokażemy. No właśnie takie piosenki, końcówka 90., początek 2000 lat. Refren. Końcówka, tak? Aha, łącznik przed ostatnim refrenem. W ogóle cała piosenka jest bardzo prosta w konstrukcji. Melodycznie też nie jest skomplikowana. Zwrotka, refren, łącznik powiedzmy i refren. No taki pop rock, no. Ale ja osobiście lubię tę piosenkę, chociaż nie należy do moich ulubionych. Dobra, teraz piosenka, która dla odmiany jest moją ulubioną piosenką, chociaż tego zupełnie nie spodziewałam się, mianowicie City Girl. To jest bardzo specyficzna piosenka. Jeżeli chodzi o tekst, to jest, tak jak mówiłam, o miłości, ale jest takich odnośników do lat 90. w tekście, chociażby w tytule. Istniało w Japonii takie określenie City Boy. Key się odniósł do tego, znaczy twórca tekstu, ale myślę, że Key też tam miał jakiś wpływ na to, tworząc właśnie City Girl, która byłaby taką idealną dziewczyną dla tego City Boya japońskiego. Jest bardzo charakterystyczna ta piosenka pod względem melodycznym. Instrumentalnie jest bardzo prosta, ma sporo elektronicznych brzmień w tle, ale świetne harmonie, super adliby, czyli te wstawki wszystkie melodyczne key. Puszczę Wam parę fragmentów, patrzcie co my tu jeszcze mamy. Wiadomo, że będzie specyficzna piosenka już po pierwszych dźwiękach. Ta piosenka w gruncie rzeczy mogłaby się znaleźć, tak czuję, na tym albumie koreańskim Key. I ta instrumentacja przez całą piosenkę leci. Cały czas oparcie na tych samych funkcjach i właściwie rozwój piosenki związany jest ze sposobem, w jaki Key to śpiewa, dodając coraz więcej elementów. Oczywiście refren. Bardzo, no nie wiem, odpowiada mi po prostu ta piosenka. Znowu rapowanie. Wolna piosenka dosyć, ale rap musi się znaleźć. Te adliby. No super. I harmonizacja nawet przy rapie. To jest coś, co uwielbiam. I co? No i łącznik przed ostatnim refrenem. Jak zwykle, nie wiem, łączniki to jest jakaś moja ulubiona część, nie wiem dlaczego. No, te harmonie i ta pauza przed wejściem w refren. Super. Mam nadzieję, że przekazałam Wam swoją miłość do tej piosenki.
Uwielbiam, mogę powtarzać ją, słuchać jej na repicie i... Ach, dobra. No i ostatnia piosenka. Nie będę Wam puszczać samej piosenki, bo melodycznie ją znacie z koreańskiej wersji. Powiem tylko, że japońska... Nie pamiętam jaki jest tekst w koreańskiej, natomiast japońska wersja jest dosyć przygnębiająca i smutna, jeżeli chodzi o tekst. Bardzo podoba mi się, mam swoją ulubioną oczywiście linijkę. Sepiai ronoshashi mada suterarezu ni yubi de nazoreba kimi no koe kikoeta. Czyli nie jestem w stanie wrzucić zdjęcia w kolorze sepi i gdy dotykam go palcem, słyszę Twój głos. Słyszałem Twój głos. No i taka właśnie jest ta piosenka. Ale ja puściłam fragment w tle teledysku, który muszę powiedzieć podoba mi się bardziej niż koreański. Przede wszystkim dlatego, że jest więcej ki. Ta wersja nie ma crasha, którego głos w ogóle bardzo mi się podobał w koreańskiej wersji, ale tutaj śpiewa wszystko ki, w związku z czym jest go 2 razy więcej. Mam wrażenie, że troszkę więcej tańca jest widocznego, chociaż może to tylko moje wrażenie. No i co? I tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was za bardzo. Naprawdę warto posłuchać tego albumu. Wiem, że bardzo wielu fanów K-popu jakby ignoruje zupełnie wydawnictwa japońskie, artystów koreańskich, ale wydaje mi się, że tą płytę naprawdę warto posłuchać. Wszystkie piosenki, no może z wyjątkiem Power, która jest bardzo, bardzo japońska w charakterze, są takie no, międzynarodowe. Mogą się spodobać każdemu. Dobra, jeszcze raz. Kupujcie album, warto. Jeśli macie okazję, myślę, że nie będziecie zawiedzeni. No to co? Może do następnego filmiku, a może już do zobaczenia nigdy. Pa!